Үтүө үмүт күннээн бүгүн Софиню, ол эбэтэр Ольга Птицына күндү аймах кыыһым хибикки ыһыаҕар ыҥырбыта эһэп ону онтон бэлэмнэнэн хахыл таҥаһа уойан кэллэхпит тибиһи куоракка онуттан хахалыы таҥас дьүөгөбөр тиктэрэ охсоммун оҥосто охсоммун бу баран эрэбин сөп онуоха балтым эмиэ бу миин оҥоро турарын көрөҕүт. Кини бу эдьиийбит туох оҥорбут мэрэ көрдөрөөрө. Туодай косоплетка диэн ааттанар диэн нууччалыы. Ол оҥорбутун анаан миэх оҥорбут курдук эбит. Балтым бэйэтэ оҥостубутун иһин миэхэ ол бэлэх уунна. Онон эдьиийбэр Викари махтал. Ту-ту-ту-ту-тун. Олус үчүгэй ыһыахтыахха. Айаҥа туруннубут, Намский тракт барабыт. Отой билбэтирбитиэ баран эрэбит. Олус долгуйа, үөрэ-көтө. Оннуттан бастакы ыһыах буппа бүөккэлин дии бүөккэ. Куоракка кэлэн ыһыах арыйан эрэбит. Онон үөрэ-көтө долгуйа. Билин буолла Люба баран кэһиэччикпин ылыам. Кыра уларыйыылаах этэ ону. Бэҕэһээ дьигинэ түүн бүтэрбитэ. Оннуттан Хахылдаҥа муоҕа эбит, онно ыһыахтыырбар иҥин диэн эппиппинэ, чоччо бүтэрэ сатыам диэбитэ. Дьигинэ мин ыһыахха диэн били дойдум ыһыаҕар бэлэмнэннэҕим дии. Ону кыыһым бардым быһааран кэбистэ. Өссө маннык ытырҕайын уорсан хайаан ыһыахтыы баран эрэбит дьэ. Дьүөгэбэр ыһыаҕынан бу маннык уу иһэр кэрэ бэлэҕи ууну Кэрэкэ Туску Сунтаар диэн бэйэм лааппыбыттан Дьэ, Любам бүтэрэн олох кыл түгэн да оннук эбит дии. Рис, э? Үчүгэйдик көрөн олорор. Наһаа интэриэһиргээбит дии. Үмүт күннээн, күн бэҕэһээ Санита Ай икки кэнсиэрэ тобус толору саалынан уонна олох өрө көтөҕүллүүлээхтик ааста. Кини бэйэтин атыннык, уратытык арыйан, ону кытта оттон түһүмэхтэринэн олус үчүгэйдик оттон айымньылаах үлэтин көрдөрдө. Маныаха ол онто бэйэтэ киһи быһыытынан да арын арылынна диэн эһэп. Уонна бары эйгэ ырыа били араастарыгар холонон куттаммакка хаҥа кирбиилэргэ били дьулуһарга бэлэммин диэн этиммит эмиэ олус үчүгэйдик көһүннэ уонна то биһиги Һунтаарбыт ырыата төрүт дорҕоон фольклор өттүгэр киирбитэ татыйаас олох үрэхпин ылла уонна таһынан тон ити Инна Донскаяны кытта олус үчүгэй ырыаны үрэхтээбиттэр оттон хаха дьахтара бардыга бэйэтэ чугастык ылынна быһыылаах онон бэртээхэй кэрэ кэнсиэргэ сылдьан ыалдьыттаан дуоһуйан кэллибит сап уонна бэйэ бырааппыт төрөөбүт күнүгэр дьэ көрүлээн нарлаан эмиэ хойуу баҕайы кэлбиппит. Еще бай араас репертуардар фольклор рок фольклор Фольклор наһар хэҥээрбитэ бүккэ. Кырдьык Татыйаас диэн ырыаны итим Новопрежье диэн уоллун уратытык таһаарбыттара олох киһи үрэҕин долгуппута дии курдук били ол ырыа тахсыбытыгар хэспэ кучча барыта олох уотун аһандаары түспүтэ дии ону батта дии дьон просто уонна буоллаҕына отоһунтаарбыт ырыата эмиэ ол фольклор билетугар киирэн биэрбитэ түһүмэҕэр манна буоллаҕа Анита бэйэтин 15 сыллаах үлэтин айар үлэтин эрэ буолбакка олоҕун сорох кэрчиктэрин арыйда бэйэтэ туох хайдах киһитин туох санаалааҕын туох ханнык үтүө даҕаны мөкү да түгэннэргэ түбэһэ сылдьыбытын толорутук арыйыытыгар холоро мин Варя Максима туруорааччы киһи быһыытынан кини били табыгастаахтык барытын туһаннылар тайаннылар диэни көрөммүн аһара эргээтим эп уонна хаҥа биллим холоро бу маннык ырыаһыттар аҥардас ырыаһыт эрэ буолбакка өссө кинилэр туруорааччы буолаллар эбит диэн уонна мин махталбын биллэриэхпин баҕарабын Санитаай хамаандатыгар Тойтаргин ити Эдуардтан хаҕалаан дии ыҥырыы хурук биэрэриттэн хаҕалаан хайдар киһилиин кэпсэтэрэ, олус үчүгэйдик алтыһаллара уоннатын ити Санитаай Инстаграм сирэйэ олоҕоргуйан олордо дибат да аҕыйах күҥҥэ мөкү да өттүнэн үтүө да өттүнэн диэбит курдук ону ити ити өттүгүн эмиэ ылан көрдөххө үчүгэй бу бир олох үрүҥнээх харалаах диэбиккэ диэри ити олор ити биир дьахтар хоччотоһуох илдьити ыытан кэбиһэн дьон бары санаатын этиммитэ оттон эмиэ баар буолуохтаах этэ диэн тоҕо этэргин төһөтүн да иһин киһи били туох диэн буоларый араастык ханыыр онон араас дьон санаатыгар ылларан мөлтөөн охтон халтырыйан хаалбакка күүстээх буолуохха диэн санааттан ити этилиннэ уонна ити ити дьоро киэһэтэ концепцията ити Анна ким ким этэй? Инна Донская айбыт ырыатыгар ити дьахтар дьахталларга ол эбэтэр кэрэ аҥардарга барыларга анаммыт ырыаны хайдара били эргитэ тутан көрдөрдүм диэн эппитэ сөптөөх баайдык түмүктэнэ диэн аатым. Андрей Андреевичка мин табаарыспар үлэҕэтин тыктарбыттар эрэ ол. Миэстэтин ууран баран тыктарбыттар. Оо, ну уйадыйан далбыппыт. Баҕам миэстэтэ кураанах кирим баар эбит олорман билет атылаһан олоруо этэ диэбитигэр ол мин сүрэҕим олох хараҕым уута да кэлбитэ диэбит курдук. Ол иһин бэҕэһээ ытаан даҕаны, ыллаан даҕаны, үҥкүүлээн даҕаны, үөрэн да, долгуйан да ыллым. Долгуйбутум диэн оттон биллэн туран курдук биһиги үһүөн Анатолий Горохов матыыба, мин тылым уоннатын Санитай кэрэ куолаһынан маанылаан таһаарбыт хунтаарбыт ырыата үрэхтэммитэ буолуо. Ону хунтаардар ылыныахтара, эргиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Билигин буоллаҕына кэнсиэр түгэнтэн көрүөххэ кыратык уонна буоллаҕына бэҕэһээ эрэ Радомир Сергеев олус үчүгэйдик мин этэбин бу киниэхэ хайда экраҥҥа ол көстө туруон баҕарабын диэн гынан баран төһөтүн да иһин били кэмигэр бүтэрбэтэхпитин да иһин бэҕэһээ хайдара күнүгэр хөп түбэһэн бүппүт эмиэ үчүгэйэ. Онно буоллаҕына кини били үчүгэй олох кэрэ хартыыналары маннык били таҥан таһааран олус үчүгэй видеота бэлэхтиэххэ эрэ диэн эппиппин ылынан бэҕэһээ холобура оҥорон таһаарда ону эмиэ көрүөхпүт сөп уонна хаама үөрбүтүм диэ Сергеевтэр Алена Радомир Сергеевтэр Санитаҕа бу ырыаҕа клип оҥоруохпут диэн бэлэх ууннулар. Долгутуулаах түгэн. Кэнсиэр түмүктэннэ. Кэрэһэмэй бэлэхпин туттара үөрэ-көтө. Үтүө күнэ. Хайдик кырдьарый? Тибекке барыта киниэхэ ананна. Дөрө Санита, үтүө күннэ. Эҕэрдэ. Батта да, хибекки барыта иһиэхэ, онон иһиэттэрин Бу була үс хатыҥҥа бара уол һэ хаталынан иҥинди. Ол сүшүйдүк оҥоро сылдьалларын көрөҕүт эрэнээрэ. Аны Азия оҕолорун оонньууларыгар анаан от анаан буолу да онно олус үчүгэйдик кэрэтийэн көссөр курдук араас үлэ бөҕө күргүөмүнэн бара турар. Үс хатыҥҥа туораатыбыт. Урут өр баҕайынан кэлэр буоллахпыт манна билигин элээрдэн тиийии курдук буолбут дии. Субут барыллар да. Ээ, илэйгэ диэн бу баар дии. Биһи онно баран эрэбит дии. Урут итинник ыйынньыктарынан эрэ ыйдара буоллахпа билигин тугистаах буолана бура. Ил эйгэ природный комплекс семейного отдыха диэн баар эбит. Ээ диэ. Манна оҥорбуттар эбит дии. Хаан көрөбүнэ? Уонна да олус элбэх киһи түмсүбүтүн көрөбүт. Киирэн кэллэххинэ бу маннык эбит. Көрүҥ. Олус үчүгэй тутуулардаах эбит. Осуу маннык эмиэ баар эбит көрөбүккэ. Аа, ди. Сталин Ыһыаҕын, ыһыах сиэрэ туома тэриллэ туран көрөҕүт. Оҕонньор түһүлгэлэр эмиэ олус элбэхтэр, соманнык. Бэккэ оҥорбуттар дии. Оо, үчүгэйин түптэ сытар. Бу олус үчүгэй. Аммат тутунна ми. Лэгэнтэйи көрүстүбүт. Аты иһиргэ кэлэн хаалбыт эбиппит. Юбилей боотур эбит манна. Аты иһиргэ ыһыахтааргыммыт. Юбилейдэр эбит. Элгээйи диир Юбилейдээх дьоннор түһүлгэлэрэ киирэн хааламан турабыт игин хата алгыс игин ыллыбыт Лэгэнтэй көрүстүбүт онтон онтон Александра юбилейгинэн индиэбитигэр хата диэн токуйда онтун татыырга тиийбит эбит бу биэнэ бу манна отур эбит Ээ, ол аата хаста били түһүлгэ эбитти. Ол сүшү токуйдаабыттар. Хайах, киэр туом бүтэн чэйдээн эрэллэр эбит. Чалбараңныы олороллоругар түбэстибит. Анна Фомична дьол ырыата өрө көтөҕүллэн биһини үөрэ көтөҥүрэр. Дьэ, бу курдук олус үчүгэйдик түмсэн чэйдээн эрэллэр. Бу убайбыт Сергей хайа да? Хайа, хоту бу хойдаан кэллибит. Аа, чэ буоллун. Дьээрэ доҕоттор, биһиги Ольгабытын НВК-лар уста тураллар эбит. Ол онно ол үчүгэйдик кэпсии туран көрөҕүт. Хебекки ыһыаҕа диэн. Аата да астык дии. Киһи олох үөрэ-көтө диэбит курдук. Үтүө күнэ. Аха, дьэ бу. Оһолло турар. Аха, батта дии. Аха. Бу Сергей буллаҕына, мин эһэм Маҕан Ыстапаан уонна кини аҕата Өндөрөй Уоһукабыс бииргэ төрөөбүттэр. Онон буоллаҕына туум буолар ба. Таайым диэн буолар ба. Ийэм өттүнэн буоллаҕына. Оннук буолар. Аха, мин ийэм өттүнэн ба. Аха, хэп уонна бу Светлана Африк. Батта. Степан Уоһукабы мин абаҕа. Аха, оннук. Мин аҕабыттан үс Эн сылаҕа. оннук аха, мин ийэм өттүнэн ба. Дьэ, итинник. Уонна Светлана Африкановна. Аха. Мин хаҥа биллиме кырдьык оонньуута суох. Аха, бииргэ төрөөбүттэрин билбэп эппин мин ким кэнин. Дьэ, онон бу ыаллар биһини ол сөчөтө ыһыахха Аа, дьэ билсэн эрэбин. Ото илэ дьэ көрөн эрэбин. Хаҥа көрсүөм билигин. Аха. Уһулла, уһулла турар быһылаах. Дьэ, маастар-класстар, араас быыстапкалар бу туралларын көрөм. Бу сибэкки ыһыаҕа диэн ааттаан, ол үчүгэйдик бу кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар быыстапка арааһын оҥорбуттар эбит. Дьэрэ биир дойдулаахпын күндү көмүс киһибитин көрүстүбүт. Кыыс сайын диэн биир уста дьаатта. Сайын биирин устабыт. Бу биэриини боллаҕына Оля таһаарар. Бара мин редактордыыбын, быһабын, монтажтыыбын. Он уста дьаат. Он уста Бүгүн устабыт уонна кэлэр неделя монтажтааммыт кэлэр неделя бэтинситигэр МБК-ҕа батта дии. Үһүс сылын тэриллэр эбит дии. Сылын тэриллэр эбит. Боллаҕына бастакы тылыгар баһан кэллим. Мин эмиэ хаан кэллим бу. Уларыйбатаххын. Хунтаардарга эҕэрдэ тиэрдэн кээс. Биир дойдулаахтарбытыгар эҕэрдэ, үрүҥ тунах ыһыахтар чугаһаабыттарынан, сайыҥҥыт өрүү маннык сибэккиилээх буоллун. Оннук, дьэ, Мин буоллаҕына бу Оля ыалдьыт буолбатахпыттан инник пристар олох били бастакы ыһыахха олох пристартан олох ой наһаа онно аныгыскы хайаан да ыалдьыт буолуом хантан Ыалдьыт эмиэ буолбаппын, онон оттон эһиэхэ кыайыыны баҕарабын. Хас биирдиигит бүгүн подароктаах, призтаах бардын диэх барар. Онон Оля бүгүн бүгүҥҥү спонсордары билсиһиннэриэ билигин. Приз бөҕөтө, подарок бөҕөтө, супер приз олох мечта любого человека. Үөрэммититтэн олус диэн дьоллоохпун. Оннуттан хара сыадаппытын, хара сыадаттан харахпытын хайа тардаат хомуһунан саҕалыыр диэн туспа бэйэтэ алыптаах, аптаах хомус олус диэн туһалыыр. Видео. Онон хайатар даҕаты хомустаан диэн баргытын ыҥыран тураммын, Уйаар итиминэн көрөн эһиэхэ кыргыттарым олус күөрэгэй үчүгэйдик диэн ыалдьытты олороллор. ырыабын бэлэх уунуохпун баҕарабын. Хибекки Дуня ди. Төшчүк буоллаҕына Хибекки аатта кыргыттар тахсыҥ диэбиттэригэр бу оонньуу буолан эрэ. Серьезный сибэккилэри туохтан Москваттан аҕалым атыылар этим. В одно время, пока евро туох намһаҕардаҕына Голландияттан уонна туохтан аҕалан атылыһы дьүөппүт. Кэлбит ыһыахтарынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Кыыспыт быйыл үһүс сылын ыһыахтыыр. Наһаа үчүгэй, наһаа кэрэ. Онтон биһи, конечно, астынабыт. Барыгытыгар үчүгэй сынньалаҥы баҕарабын. Оннук. Эрэни кэрэхсээччи бэйэ кыргыттар, дьахталлар, эбээлэр. Дьэ, барыгытын эбэккэ ыаҕын. Оннук. Бу диэннэ тоҕо эрэ быйыл бүтэһик ыһыаҕым дии. Дьэ, өйүм хоппут. Эһиил мингит туга эрэ тохпутуура буолуо. Кэтэһиҥ. Киинэрэ кэннибэт имана лэхтин. Хайыһар Кира, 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 мани, мани, мап-мани, Сүлэргэтэр кукукчаным, Кира, Üşşanyan, Сәбистәсылыйым тутума, Ағаққам түләҕэ тиэтэйэр, Эн эмиэ уулатан бараҥҥын, Түлэҕэр тиэтэйэр сарайыаҥ. Аҕа киһи быһыытынан наһаа элбэҕи Сергей Андреевичтан эмиэ ылбытым сөп. Чугас дьонноругар, бэйэтин дьиэ кэргэнигэр наһаа үчүгэй курдук арчылаан, араҥаччылаан, аҕа үрдүк аатын сүгэн, наһаа үчүгэй бу удьуордаан ситимнээн сылдьарыгар олох ис сүрэхпиттэн астыммытым уонна бэйэтин бэйэтин эппит тематынан да аҕа алгыһа диэн ырыа суруйбуппут онон тоолуруобутун билигин эһиэхэ анаан ыллаан иһитиннэрэн эрэбит. Памятник туруоруохха. Махтанабын тапталлаахха Аттыбар арылы сылдьарга Тапталга улааппыт оҕолор Үспүтаалык кыргыттарбар Аан уруу аймахтарбар Күүскэ эйэбил буолар биирдиигэр Биир санаанан түмсэргитигэр Дьоллоохпун мин бу күн сиригэр Үһүлээх тахсыылаах олохпор Оҕолор үөрүүлэрин көрөрбүттэн чугас дьонум этэҥҥэ сылдьалларыттан Кыыс сайын диэн бу сибэкки ыһыаҕыттан хаҕыллан тахсыбыт ырыаны истэбит Далаана толоруутугар. Далаана бэйэтэ айан Аттаах сарсыарда күндүктэн Сайын кэллэ кэллэ диэтэ Сырдык санааны тыннаан Айылҕаны тылыннаран Чээлэй күөх сири кэрэҕин даҕаны Саха санаатын саймардан Долгун хонууну хамсатан Сүрэҕи үөрдэ эн кэллин кыыс сайын Чээлэй күөх сири кэрэҕин даҕаны Саха санаатын саймардан Долгун хонууну хамсатан Сүрэҕи сибэккинэн симэнэҥҥин Олус үчүгэй дии. Бу буоллаҕына Ольга аан бастакы марафон тэрийэн баран кыргыттарын түмэ тардан үтүө түмүгү оҥорор сыалтан маннык ыһыаҕа тэрийбит эбит. Онтон ол ыһыаҕа хаҕыллан бу билигин 200-тэн тахса киһини түмэ тардар үтүө түһүлгэ буолбут. Киһи олорон эрэ ити чалбараҥҥа ыалдьыппытынан олорон эрэ киэн туттар уоннатын биһиги бэйэбит махсымаптары ыһыах тэрийэрбитин хайдах санаан кэллим һэм. Ону холобура удьуорбут, төрүччүбүтүн халгыыр дьоннор ыһыаҕы кыайан тэрийэр күндү көмүс дьоннордоох эбиппит диэн эмиэ киһи астынар дуоһуйар. Ону Ольгаҕа эҕэрдэ. Ольганы хаҥа билсэбин. Эдьиийим эбит. Балтым эбитэ дуу, эдьиийим эбитэ дуу диэбитим, эдьиийим эбит сэ. Онуттан кини бу маннык уун уураллык кэпсиириин, олус үчүгэйдик сэһэргиириин, үөрэтэриин, араас марафон тэрийэриин, Саха сирин кэрэ мааны далбар хотуттара, кэрэ аҥардара бары эргииллэр уонна кэтэһэллэр, күүтэллэр. Конкурска, талаан конкурсугар хоруттарбыт киһи наһаа элбэх эбит. Баһа сэриитин уолугар ким тыас тахсыаҕа. Ол тыаһы эһиги үтүктэҕит. Ким хаамай үчүгдүк үтүктүбүт, ол кыайыылааҕынан тахсар. Дьүүллүүр сүбэ буоллаҕына, хамаандалар эрэ буолбатах. Тоҕо диэри, бу, например, ньургуһуннар арыт чаҕайахтар дии. Онон бэйэлэр хамаандалара хаһыргыыр, ыһытыыр киһи аҕайах. Ол иһин мин эмиэ буду били главный судьей туһанан да. Эн аны хамсаныхпын эрэ наадыйаһаатым да. Буох үтүктэҕин тылгынан айаххына таһараҕын. Эсир да холбаары сиргей. Бүтэрэ. Аха, незабудкалар. Ким билбэт Майя мантан киэһэ мастер-класс ытыахтаах. Кэбэкки оҕоруохтаах хатаха. Чэрэ, истэбит? 我的小宝贝儿啊，咱俩是一对儿啊，给我一下。 Күн аппаратурабын Ойхаҥҥа сөбүлүүр. Наһаа бассар дии киниэхэ. Ары бүтэһин наһаа инник уһундук гына уоххунеп аха. Биир, үс туохтаахманы киириилээх аха. Бастакыта дэ чара, иккиһэ. Ити иккиһэ, үсүһэ маннык инник дьэ бахахсыйар маннык. Аха, чара үсүһэ. Инник таккыа Ытыс тээкэлэхтии. Тэ уонна биһиги Көрөр эйдиэ кадара наһаа ийэтинги кадar уу кадar намыһа оҕустук оломмо үөһэ бар Аха, хатах парата. Оо, да бол. Эсин дейтиннер сирги. Все. Көрүҥ Бу сертификаты ким бүгүн илдьэ барара буолуй? Буолуоҕа билигин. Аһыытаан Ол билии сыллым кэнниттэн диэбит курдук. флористар киириэхтэрэ. Дьэрэ, ол курдук олус үчүгэй туох били хаппар, оҕуруотчук хаппара. Дьэрэ, аны кыргыттар буоллаҕына мантан композиция оҥорон таһаарыахтаахтар. Аһаа. Биэс киһилээх команда бириэмэ бэрилиннэ. Аһаа, онон буоллаҕына дьэ, ол үчүгэйдик оҥорон таһаарыахтаахтар. Ничего. Хас буолуутуй? Бу Ньургуһуннар Петр Олус үчүгэй түһүлгэ төрүттэнэ турар диэбиккэ. Деббе халамаат, алаадьы, ис миинэ, шашлык бөҕө иһин. Дебби тото. Аһылыгы сыаналыыр кэмигэр билигин флористарбытын көрөбүттэрэ, билигин композицияларын кэпсиэхтэрэ. Флористарбытын туспа дьүүллүүр сүбэ баар. Бу бүлүүдэлэри көрөннөр кыбан диэн ылаллар. Красота дии. Дьүүллүүр сүбэ тахсаҥҥыт көрдөрөҕүт, кэпсиигит. Бу бачча элбэххитэ. Кыргыттар оҥорбуттарын көрөҕүт. Так. Аата тух диэни? Аха. Так, туһунан кэпсиигит. Батта. Бу диэки тахсан баҕасын хэбэкиигитэ тутан турун. Это любой Дьэ, көрүү буола турар. Кини композициябытын бу ыһыаҕы тэрийбит Ольгаҕа аныыбыт. Ольга кыһыннары-сайыннары бу курдук кырыһабый букет остуолга наар баар буоллун. Бу букет курдук, композиция курдук наар кырыһыбай кэрэ буол диэммит диэн баҕаран тураммыт өссө кини ырыа бэлэмнээтибит. Көтүтэн ыллаан, истиҥник саныыр, доҕор боруно, элбиттии иккиэһэбит, дьоро киэһэ чуумпуга. Ити бүлүүдэҕэ ылан маҕаһыттан бэлэх тутта. Эҕэрдэ! Боростой сервис буолбатах, оттон аатын көрөн бары билбиккит буолуо, олох качественный материалтан оҥоһуллубут диэн аатырар. Птицына Ольга Сергеевна за вклад в социально-экономическое развитие Республики Саха Якутия за подписью председателя комитета Николаев. Эҕэрдэ! Күүстээх ытыстыаҕа! Тураҕыт, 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 тураҕыт. Илиигин манныкын. Илиигин, илиигин. Вот. Оля наһаа скромный дии. Пакет тур бери диэн олус үчүгэйтэн Ольгалыын үлэлэспитэ инньэ ыраатта. Уоннаттан олус үчүгэйдик иккис сылын да? Иккис сылын аһаа. Икки сылтан уже таҕыста диэх хаһыпта. Оля буоллаҕына биһиги амбассадорбут буолар, мотиваторбыт буолар, кини биһи хаҥа турдары арыйарбытыгар наһаа улахан вдохновениены биэрбитэ диэх хаһыпта. Ханна-ханна сылдьыбыккытый дьэ кэпсии түс. Олялыын буоллаҕына биһи Турцияҕа сылдьыбыппыт, исторический турга сылдьыбыппыт, онно Анталияттан Стамбулга диэри тиийбиппит по историческим местам. Эфес, Троя, Хиераполис игин сылдьыбыт наһаа интэриэһинэй тур этэ. Онтон буоллаҕына Узбекистан, Казахстан бара сылдьыбыппыт сразу икки дойдуга. Ол онно сылдьаммыт Олялыын буоллаҕына Япония сакура тылларыгар бары этибит диэн мечтайдаабыппыт. Онно буһаас Япония, Корея уонна Китай сылдьан кэлбиппит. Онтон билигин бу Австралияны былааннаатыбыт, уонна февральга Австралия барар сылдьабыт. Аккыт уолгут хантан кэллигит уонна таһан ааҕыты үллэстиҥ эрэ. Аха. Үтүө күнүнэн. Мин Тааттаттан сылдьабын, Шестакова Арина диэммин. Тобу тэрээһиҥҥэ бастакыбын кэллим. Ольга Сергеевнаны наар көрөбүн, туохха инстаҕа, ону киниттэн оттон элбэххэ үөрэнним. Сибэкки бөҕө олордобун, үүнээйи бөҕө олордобун. Оннуттан үчүгэй баай тэрээһиннээх ыһыах буолла дии саныыбын, буолан эрэр дии саныыбын. Өссө да ситиһиини баҕарабын Ольгаҕа. Онно кини маҕаһыыныгар наар сылдьабын, киниттэн атылаһабын. Дьоллоох доруобай буолун. Устудьуоннуу кэрэ кэмим Светатын көрүстүм, һэ? Дьэрэ, Света эмиэ хибэкки олордор эбит. Мария, Света олордорунан аха дьарыктанан эрэбин быйылгаттан. Оһуохай бар да? Оляттан мотивациялынан, даачалынан. Аха, үчүгэй атын үнәйләри хөбүлээн оҕуруоттанан, сибэккилэнэн хаҕалаатым. Ачы маннык. На киһи бэйэтэ хаха хайа баҕарар хаха кыыһа арый сааһыран баран диэххэ дуу ото оҕолоругар деген маннык кэрэни киһи көрдөрүөн баҕарар диэбит таны тэлгэһэн иһигэр баар буолуон баҕараҕын батта аха ол барытын аха үчүгэй оннуттан киһи киһиттэн үөрэнэр буллаа дии билбэппит элбэх онуттан наһаа үчүгэй онно бүгүн ыһыах кэлэн сынньана сылдьабын онуттан Ольгаҕа Ольга дьиэ кэргэнигэр Уонна Инстаграмҥа баар бары бу сибэккини сэҥээрээччилэргэ сибэккини хайдах көрөрү-истэри үллэстээччилэргэ улахан махталбын тиэрдэбин. Эһи баар буолаҥҥыт мин эмиэ үүнээйини сөбүлүүр саха дьахтарыгар оҕуруотчукка кубулуйдум. Батта дии да. Дьэ маладьыас. Дьэ. Мин Сардаана Захарова диэммин. Мин Скрябина Арина диэммин. Аха, биһиги бу сибэкки ыһыаҕар аан бастакытын кыттабыт. Олус үчүгэй тэрээһин буола турар, олус интэриэһинэй. Сибэкки туһунан Оһуохайдаахтар. Оһуохай Оһуохайдаахпын. Уонна уһун суоха кыттыахтаах. Бар да? Батта. Мин композиция оҥорон кэллим сибэкки тематыгар. Пожалуйста, кэлин кыргыттар. Оля быйыл аны хомуска үөрэммитэ Василенаҕа. Э, онтон бу хайыһах оонньуур истэҕин. Бэт баайы. Манна дьоннор оҕус үчүгэйдик көрө истэ тураллар. Уоннаттан төһө ыһыах буола турарый? Уоннаттан бэйэн упсанан кэргэниҥ үлэтэ туох хайдах хаҕылларын көрөҥҥүн төһө астынаҕыный? Ата бу наачы ыһыах буола турар. Мин кэргэмминэн наһаа киэн туттабын, наһаа кини элбэх талааннаах. Бу билин хомуска оонньоон көрдөрдө, сибэкки да үүннэрэр. Бэйэтэ маһыыннаах даҕаны, чоопсайынан бириэмэтэ ынырык барыта Бүгүн буолар, телепередача да ыытар, ол иһин буоллаантан биһи пятисите ааппытын, фамилиябытын наһаа кини ааттатар, онон биһи маамабытынан, мин кэргэмминэн наһаа киэн туттабын, наһаа биһи таптыыбыт, кинини поддержкалыыбыт, күүс көмө буолабыт киниэхэ. Наһаа үчүгэй маладьыастар. Дьэ вот это тылтан хаамай тутулуктаах Онуохаттан улсанын бу эн бэйэҥ хибиккириин төһө хөбүлүгүнүй? Э, мин сибиккиттэн ыраах киһибин. Аха, онон Оля кини отон олордор буолан, ити темаҕа чугас буолан, мин эмиэ отон как көмөлөһөөччү курдук онно үлэлиһэбин, киниэхэ маһыыҥа эмиэ гынар ону маны таһар грузчик да буолабын, туох да буолабын, аха, бухгалтердыыбын даҕаны диэби-диэби курдук. Оля отон маамабытыгар кэргэммэр көмөлөһөр диэн буолла дии. Оннукпа. Аха, хитиилэри кытаат. Ольга дьонноро хаамай тыыл буолар дьонноро. Онна күүс-көмө буолаллар, Инстаграм нөҥүө кинилэр хэрэйдэрин билэҕит бары. Оны хеттерен тоны бу Светлана биһиги убаастыыр ытыктыыр үлэбит дьоруойун Африканович балта ди. Аха, балта уонна то бу биһиги аймахпыт herге. Дьэ, маннык ыһыахтар тэриллэн барбыттары туоҕунан көмөлөһөҕүтүй уонна хайдах ханыыгытый уонна бу үһүс түмүк диэбитинэн хөбүлэспэт эбиккинибит да ону ханаҕын үлэстэ түсэрэ Наталья Кривошапкина Талаана баһаалыста тохсонутустыха Бастакы ыһыахха алгысчыт көстүбэтэҕэр почти алгысчыт буола сыспыппыт. Онтон үүрэн баран дьэ алгысчыты аҕалан алгыстаабыта. Ата ити бүтэһик ыһыаҕым диэбитин аны уже ыһыахтыы сылдьар киһим биир ыһыах ыһара буолуо диэн Ону хайдара эбэтэр ол аатынынан кини тугу эрэ тэрийээри гынар быһыылаах ол биһиэхэ кэпсээбэт Барытын иитиэхтии сылдьар онтон биирдэ таһаарыаҕа Конкурс талааннаах пожалуйста. Тем Африкановыс бииргэ төрөө балта. Биһиги хоппуос ыһыллар дылы бордоҥ олорбуп. Мин Африкановыстыын хэт хыл биир хотоҥҥо ыанньыксыттаабытым. Руфова Ирина! Герой буолбутугар наһаа үөрбүппүт. Бу Хэбиэскэ хойуус дьиҥнээх дьоруойа эптэ. Үс Слава орден толору кавалера. Онтон социалистическай үлэ дьоруойун кытта тэҥнээт, онтон бу Россия буолбуппут кэннэ аны Россия дьоруойа бу. Онон киэн туттуубут наһаа. Сии уолун баһаалыста холбоо. Кыыспыт маннык туохтуурун эмиэ. Ото мин да өттүбүттэн, африкановскар да өттүлэриттэн үлэһит дьоннор элбэхтэр. Ону баппыт быһыылаах диибит, отто хэмээр үөрэбит эрэ. Оннук. Мантан ыһыктыбатын диэн. Уоннаттан киһи үлэлиир тыыннаах эрдэҕинэ туора бэлиэтэниэхтээх, туора түмүк таһаарыахтаах. Ону ити Ил Түмэннэр грамота биэрбиттэрэ наһаа үчүгэй. Батта. Оннук. Оннук. Дьэ, ийэтиттэн ыйытыахха. Ото оҕобут бэйэтэ итинник итиэхти иһитибит санаатын. Таһааран таһаарбытыттан биһиги үөрэбит, конечно. Аан бастаан үлэлии сылдьан, мама мин үлэбиттэн уурайыам этэ диэн. Ону ээ хайдах буоллуҥ диэн, уох миэхэ олох атын маннык санаа киирэр игин диэн. Биһи ону, конечно, сөбүлээбэт буоллахпыт урукку дьонно. Ягуга преподавателинэн үлэлээбит киһи бүддьүөттэн баран эрэриттэн биһиги олох Конечно, сөбүлээбиппит. Бүддьүө хаччытын иирдин Онтум оҕом наһаа ис туруга олох атын эбит. Наһаа элбэх идиэллээх, наһаа элбэх ханаалардаах эбит. Ото оҕобор үчүгэйи эрэ баҕарар буоллахпыт дии, доруобуйаны уонна ыһыах тэрийбитэ оттон наһаа үчүгэй, биһи үөрэбит. Дьоннор наһаа астыналлар, биһи онтон эмиэ үөрэбит. Ол Эйигин холобур дьэ Максимовтар ыһыахтарын тэрийэргэр Оляны ыҥыраҥҥын организационный өттүгэр илдьэ элбэх Дьэ, ону бэйэт кэпсэтиэххит буоллаҕа дии. Биир көлүөнэн эрэ билигин ону баар. Барыта этэҥҥэ буоллун. Убайбынаан Һэргэйдиин бүччүмҥэ кэлэн кэпсэтиэххэ дэстибит һэп. Ол курдук биһиги оттон удьуорбутун, төрүччүбүтүн үөрэтэр туһуттан холор бу мин эһэм маҕан Ыстапаан ыһыах ыһан бу бииргэ төрөөбүттэри түмэ тардан аан бастакы 1991 сыллаахха 300 чеке э хас киһи? 200 200 киһи. 200 киһи. Аха. Түмсэммит ыһыахтаабыт дии. Онтон 96 сыллаахха көрсө сылдьыбыт сөп. Ол кэнниттэн буолан онтон кини бэйэтэ мөлтөөн барар, ол иһин оттон бу ыһыаҕа хүтэн химэлийэн эрдэҕинэ биир кэмҥэ ыччаттара түмсэммит эмиэ ыһыах төрүттүү сылдьыбыппыт. Ити буоллаҕына кэрэх диэн маҥан кэрэх диэн сиргэ батта күүкэйгэ. Онто буолла Сергей ити олус үчүгэй тугу кэпсээтэ ити сэрии сылларыгар бу бииргэ төрөөбүттэртэн чэрэ ол этиэххэ. Дьэ бу Хака сирин үрдүнэн дьэ холобур биэс бырааттыы Малгиннар диэн баар ийэлэрэ күүтэ сатаан баран туох бу Һунтаарга биэс бырааттыы Максимовтар бу Күүкэйтэн туох повестка туталлар. Ийэ аҕа дойдуну көмүскүү эриигэ диэн. Ону улахан убайдара Алдаҥҥа көмүскэ үлэлии сылдьар буолан бу били валютнай туоҕа хаҥатар буолан бронь биэрэллэр. Онон инньэ гынан барбат уонна хааһа даҕаны кини ол хахха эн хаастаах киһи эбит. Онтон иккис абаҕабыт Алексей Осипович диэн кураҕа суох итэн хаалар. Ону бу билиҥҥээҥи көрдүү атыылыттаҕына ханна даҕаны туохха даҕаны кыайан булбакка ото кыдьаҕастарбыт ол убайдарын ханна охтубутун билбэккэ бараахтаатылар. Билиҥҥи иһин туох интернет үйэтигэр бу тускулааналаан ону иһин биир сөргүтэн көрдүөхтэрэ буолуо. Онтон Степан Уһукову сабаҕам уонна Дмитрий Уһукову сабаҕам баран иһэннэр, повестка тутан баран баран иһэннэр тымныйаннар бу доруобуйаларынан тыыйыллаллар. Инньэ гынан бу кимтэн диэххэ сөбүй? Бодойботтон, Ленскэйтэн, Муктуйаттан туох аттары ылга бу кавалерияҕа диэн дьэ Иркутскайга ылы үүрэннэр илдьэллэр. Онтон бэһис кыра бырааттара Андрей Уһукович мин аҕам 42 сыллаахха иккис хомуурга баран Японияны утары сэриигэ сылдьан кэлбитэ. Оннук. Аны туран биир аҕабыттан кыра Бачыына диэн кыыс баар эбит. Фатима Осиповна диэн бииргэ төрөөбүттэрэ. Киниэхэ эмиэ мобилизационный лист туттараллар. Дьикти дии. Бу холкуоска дуу те манна куоракка ыытаннар туора тыраахтырга үөрэтэллэр дуу эбэтэр те туоххара үөрэтэн ону манна кэлэн баран ол дьэ аналын көстүбүт дуу те таптаабыт буолуо хоту киһитигэр Дьоммут этэллэринэн хаккырыыр диэки барбыт буолуохтаах дииллэр. Онно онно сылдьан ол кимҥэ так ол хакка почта да бүгүн үлэлээбэт, ырыы да суох, өмүлүөт да көппөт туох да ол хастыы эбит сылынан көстүбэккэ сылдьан баран сүтэн симэлийэн хаалбыт ол Баарар кыыбаха сыһар киһи туох эбит булар эбит буолуо. Дьэ итин. Ити бачыынаны эрэ булбатахпыт биһиги. Онтон ол Бачыгын оннугар Иитиэх кыыс. Кыыс иитэллэр. Хаамай кыралара Клара кэнниттэн Фатима Осиповна диэн иитэллэр. Онтон эмиэ биир көрүдьүөс түгэннэрдэ ийэлэрэ өлбүтүн кэннэ ол кыыһы дьиҥнээх дьонугар ыыталлар Фатиманы. Ону төннөн кэлэр. Төннөн күүрэн куотан кэлэ турар үһү. Ол иһин тэбээбити ыһырыттын дииллэр. Онтон бу мин аҕам детдомҥа, Бордоҥ детдомугар дириэктэрдии олордоҕуна онно бачыына кэлэр. Уонна ити дьэ Баһылайга кэргэн таххан онно хаалар. Эттэ ол убайыгар онно арыый били дуоһунастаах үлэлээх киһиэхэ онно кэлэр буолара. Уонна дьэ ол кэргэн таххан баран хаалар. Онтон кэргэнэ буоллаҕына Баһылай диэн Алексеев Алексеевтэр элбэхтэр. Ол хаастаах киһи этэ. Ол гынан баран дьэ 80 ааһыгар дылы бу хаамай биир Аркадий диэн уолугар 80 ааһыгар дьиэ тутуспут киһи. Бэйэтэ сүүрэ сылдьан үөһэ лесанынан таххан тутуспут. Но эдьиийбит Вачыына өрт баай кулуупка үлэлээбитэ. Ол кэргэнин сырсан тоҕо эрдэ баай кыйдаан аалбыппыт диигинэн 32 дуу 33 тыһыллаахпын. Аны пенсия таххарыгар биир көрүдьүөс. Дөкүмүөнүн хаһаллар ону ол 23 дуу 22 дуһуллаах бачыына уоһукамна миэтэрэккэтин буланнар кини киэнинэн Ээ диэ. Ондук эбит. Итинник туохтар түгэннэр бааллар. Түгэннэр бааллар. Оттон улааннык киһи туохха кэпсээбэтэ буолук итин. Батта батта баҕар урутааччыларбытар хаккырыыр игин диэки үөһэ дьааҥы бачыына диэни билэр буолаайаҕат диэххэ. Билэр буолаххаттан хата уруйаарыҥ. Отон кини хасылаата хүүрбэкки ыллаата. Хүүрбэкки да хүүрбэ үс тыллаах. Табаһыт кэргэннээх диэни билэбит дии. Икки оҕоломмут диэни билэбит. Табаһыт туу дьэ зоотехник туу. Ол дьэ туора үөрэхтээх киһи да эбэтэр эмиэ сэриигэ ыҥырыллан баран хотуттан сылдьарын билэннэр били хотулары броннууллар ба. Баҕар онно төннөрүгэр ол сөбүлэһэннэр идэ бар басыыта буолу. Онтаартан төрүттээх бачыына диэн билэҕит дуо диэн ыйытыахха сөп. Оннук буолта. Ол гынан баран ити хаккырыыра, усуйааната, аллайыахата биллибэт. Хоту эрэ диэн. Онтон ол буруа түбэспит курдуктар диэн ол биһиги аҕаларбыт абаҕаларбыт кэпсииллэр. Оннук ба. Баар биһи курдук эрэйдээх харахтаах. Оннук ба. Кырдьык били кэргэним этэрэ. Хим биир Максимовтарга маҕан ырыгып баар эбит диэн. Онтон маҕан диэн бэйэтэ кэрэхирдээхпит. Ол онтон отон удьуорданан зумнанан кубаттан төрүттээх бу маҕаннар диэн биһи лиһир уоһуктан кычаанна дьон буолар бот да ди. Аха. Чуо диэн маннык билем наҕылыччы диэбит курдук кэпсэтиибит бу ол ньине буоллааны бу убайым эрэ диэн көрөбүн истэбин бу. Ону хайдары били итинник кырдьык түмсэр туһуттан эмиэ отон хөргүтүөхпүтүн наада буолаах дии. Ити аҕа ууспутун көрсүһүбүтүн. Наһаа үчүгэй мин буоллаана ити Буоба кэргэнэ хаҥаспытынан тааһы баар дии. Дьэ Ильинична. Наталья Ильинична. Дьэ мин бу бастакы көлүөнэ иһиэннэри диир Максимовтары. Олох наһаа хайгыы көрөбүн. Оксана буоллун, Мичик буоллун, Эм буол, Оля буоллун, ол Андрей буоллун бары дьэ тугу эрэ ситиһиэххэ ыал хорук туруорунаннар дьэ үрдээхтэр эбит. Ону эһигиттэн күүтэбит. Аа, дьэ. Дьэ бу билигин билсэн иһиэхпит буолла. Хайын Ольгата кэлиэх буолла дии дьэ. Баран көрсөхпүт ба. Аймахтары аймахтуур диэн тэрийэхпит диэн. Өссө үчүгэйдик Аа, күкэ кэбэһэт буолбут. Өссө үчүгэйдик кэпсэттэхпинэ итиннэ ол туох эрэ этиэм диэбитэ кини. Туох сибэккилээх дьону буларын курдук. Эһэп булгуччу. Кини ол тиэн тиэргэн передачаны үстүө передачаны устаҥа Оо, олус үчүгэй. Хунтаардаран үҥкүүтүҥ. Кимнээҕи хайаах этэрбин харахпар ойуулаан көрдүм диэххэ. Ча. Вечеринка хаҕаланна оҕолоргана. Астык дии. Ийэлэр оҕолорун илдьэ кэлэн отон үөрэллэр көтөллөр бу дии. Y la cosa suena ra, y la cosa suena ra. Scooby-Doo. композициятын күрэһэ эмиэ баар эбит. Бу бу сибэкки арааһа аптаах уу диэн корзинаттан сибэкки үүнэн түспүтэ диэн хахалыы тыыннаах чаппараахха сибэкки арааһа дьыл курдук бэлэмнээн кэлбиттэр. Быыстапканы көрдөрөллөр эбит. Араас быыстапканы аҕалан эмиэ көрдөрөллөр. Бу маннык араас оҥоһуктарын аҕаланнар быыстапкаҕа киэҥ көрүүгэ таһаараннар бу дьүүллүһүбэ эмиэ көрө сылдьар эбит. Манна мастер-класс тэриллэ турар ээ, эбэкки оҥороллор эбит. Ээ, бу көрүҥ. Ээ, дие. Көрүҥ бу. Ол үчүгэйдик үөрэтэ уһуйа туралларын көрөҕүт сөп. Ол быһыллан тахсыбыттарын көрүҥ эрэ. Бу маннык. Киһи манна ыһыахта эрэ буолбатах, өссө уһуйуллуа, үөрэнэ, арааһы хатыы кэлэр. Манна көрүү. Клубничный торт дии. Баччулахан. Это по размеру сколько будет? Метр. Метр, да? У-у-у. Дьэ да, оло Ольганы баарыҥҥа тыы дьэ тутан ыллым диэххэ. Тутанламмын олус үчүгэй бу бэйэтин курдук күөх үүнээйи аттыгар туруораммын эрэ интервью ылан эрэбин. Ол курдук оттон Ольгалыын бүгүн билистибит, илэ, ол маннык көрүстүбүт. Тоҕуон биир сыллаахха кинилиин дьигинэ биһи күүкэйгэ ыһыахха көрсөн ааспыт буолуохпутун сөп да. Эп аҕа уус ыһыахпытыгар ол курдук маҥан бу лиһирдэр сыдьааннара диэн аҕа уус ыһыахпытыгар. Онтон буллаана билигин дьэ биһиги кинини кэтэһэбит Хунтаарга. Ол курдук дьэ Хаһан кэлэҕин уонна Отто бу Хунтаарга хаһан кэлэрбин токкуйдуһуччабын билигин эйигинниин кэпсэтиэхтээхпин уонна тиэргэн биэриини биэс далбар хотуну Хунтаар устуохпун баҕарабын уонна Саха сирин үрдүнэн, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн бу Хунтаарга сибэккини кэрэхсиир, үүнээйилэри олордор сүрдээх оҕуруотчуттар баар диэн кэпсиэхпин баҕарабын. Бэтэбит аха. Уонна дойдубар сылдьыбатаҕым Ыраатта отут хас эрэ сыл буолла эһэр. Наһаа диэн ахтабын, аны долгуйабын иһин биир. Бүлүү өрүспүн бу бачча өр буолан баран көрөрбүттэн. Аны бу эйигин ыҥырбытым ыһыахпар. Тоҕо диэн мин эми хаан уруу эбиппит дибат да, аны хаҥа биллибит биһиги. Биһиги эмиэ оннук курдук. Эдэрдэр оннук быһыылаахтар. Улаатан баран диэбит. Хата билсистэхпит. Бу билиҥҥиттэн биһиги наар кэпсэтэ сылдьыахпыт, билсиһиэхпит. Олус диэн манна килэ көрөммүн билсиэхпин баарбытым эйигинниин. Или манна кэлбиккитигэр наһаа диэн үөрдүм. Махтал. Аха. Дьэ курдук мин эмиэ отон туох диэххэ бэйэм үүнэйин оҕордубаппын. Эп оҕурсуу ырааһынамын диэбит кэллэ. Ол иһин буоллаҕына Софинюну билбэт да этим. Ону бары Софиню да Софиню дииллэрин ким этэр баайлара диэн Ольга птица хэп диэн. Ону мен биле билбэт киһим курдук ылнаам дии. Онтон хоторутааҕытыр хаҥа эйиэхэ уруттардым дии. Ол билэн бараммын. Эп бу мин эдьиийим эбит диэн. Өссө эдьиийбин да ба эдьиийим ду балтым ду диэн аабытым, онтум эдьиийим эбит сэ. Онтон Тиһэргэй аҕата биһигини үчүгэйдик хитимнээн, холору бу бүгүн көрсөн турабыт эп. Он хаамай хөхпүтүм диэн ти Ольга Захарова игиттен биле Африканович ыстатыйатын көрдүһүт диэбитир. Ээ то оннук болой кини чугастык биле бол хурибут туо диэбитим. Онтум иэҥ өттүгүнэн ди. Холору итини ми хаҥаарыйабын. Онон боллан хайдара биһиги бэйэбит удьуордарбытын, бэйэбит оҕолорбутун, хиэннэрбитин билиһиннэрэ сыллаах маннык илэ билсэн хаалыахха наада эбит дии. Уонна Аленаны, билигин Алена ыҥыраннар тухата. Алена эмиэ отон бу мин тугум сыганым диэн, ол аата двоюродный балтым диэн хэп. Онон элбэх киһи билбэт этэ, ото улаханнык били ото дьылҕа оннук оҥордоҕо дии. Батта аха ону чубатык хотон кини эһэри да эппитим, ол билэн бараммын. Тутатна билэн ман кини эттэҕим дии, иккиэн ыдьыргытын көрөр. Эн эппитиҥ дии, Алена. Эн мин эдьиийиҥ эбиккин баттаа диэбит. Эдьиийим. Батта. Онто блин дьүөгэлиэ дии буола сылдьаллар. Дии олус үчүгэй. Онно күлэйдэҥ. Аха, онно бу ыһыаҕын туһунан кып-кылгастык ото минньиэстик кэпсэтиһэргэ. Ото бу ыһыахха биһиги кэрэни кэрэхсиир сибэккини үүннэрэр. кыргыттар көрсүһэбит үһүс сылын. Үс сыл мин марафон ыытабын. Море цветов диэн нууччалыы эттэххэ. Бу үс сылга балтараа тыһыынча курдук өрөспүүбүлүкэттэн кыргыттар хибэкки үүннэрэргэ олох хаҕаланыытыттан тохсунньу ыйыттан биһи хибэкки үүннэрэр этибит бу ыам ый бүтэһик күнүгэр дылы. Уонна дьэ оттоннук сибэкки үүннэрэн хайда эрэ билсиэххэ наада диэн ыһыах тэрийбиппит үс сылыннара өттүгэр далааналыы. Ото ол кэнниттэн бу ыһыл аайы маннык бары көрсүһэбит, дьэ уонна аралдьыйабыт. Батта оннукпа. Дьэ ону улахан махтал. Бүгүн олох түһүлгэҕин көрөммүн олус били хүргэм көтөҕүлүнэ уонна хайда эрэ биһиги удьуордарбыт ыһыаҕы тэрийэр үтүө үгэстэрэ эйиэхэ эмиэ тиийбит диэммин ол үөрэбин көтөбүн диэн. Чэ бэт, наһаа үчүгэй. Чэ, ити курдук. Пока. Аны манна хабылык хаамыска. Бүгүн олус долгутуулаах, үтүө, кэрэ түһүлгэ төрүттэнэн ыҥырыылаах ытык мааны ыалдьыт буола сылдьарбытынан олус киэҥ киэн туттабын уонна Сунтаар олоҥхо дойдутуттан итии истиҥ төлөннөөх эрдэбин эһиэхэ анаан бэлэхтээтэҕим буолуохтун. Бүгүн олус умсугутуулаахтык тиийэн кэллим манна. Олус үчүгэйдик Һунтаартан кэллиҥ да дииллэр миигин ону этэллэр. Оту манна Һунтаартан Дьокуускайга кэлэр түбүк элбэх. Ону хото кэлэ сылдьаммын эрэ ырыттахпына бу Ольга олус үчүгэйдик мин дьоро үтүө түһүлгэбэр кэлэн ыалдьыттаар эниэхтэһэ. Аны кэлиим мээнэҕэ буолбатах. Ол курдук мин манна билсиһэ көрсүһэ кэллим. Ол курдук Ольга миэхэ эдьиийим буолар. Биһиги эһэлэрбит бииргэ төрөөбүттэр. Онон буоллаҕына Сунтаартан биһиги орто төрүттээх дьон буолар быһыытынан билсэ таарыйа бу Ольганы илэ харахпынан били куйаар ситимин нөҥүө эрэ буолбакка илэ кэпсэтээри уонна оттон кэлэһэн билсээри диэн гына олорбут турабыт. Онон буоллаҕына оттон иккиэн билигин оттон билсэн барыахпыт. Өссө Сунтаарга миэхэ ыалдьыттыы кэлиэхтээх, онон үөрэ көтө күүтэбин диэтиэххэ. Ол курдук биһиги эһэлэрбит Маҥан Кэрэх диэн Күүкэйтэн, ол эбэтэр Сунтаардар баар эбит буоллахтарына, Ото төрүттээхпит Маҥан Ыстапаан диэнэбин, кини буоллаҕына Өндөрө диэтэһэ. Онтон манна мин сыганым баар, э? Алена Ядреева тахсара. Э? Буоллаҕына сыган диэн ол эбэтэр двоюроднай балтым. Э? Эмиэ ото соторутааҕыта олус үчүгэйдик билсэн бу хана үлэлэһэннэрбит ону үчүгэй бары көрөбүн, э? Бу эдьиийим уонна балтым билсэллэрин көрөн-көрөн бараммын тулуйа сатаан маһуруйдум кыыска, э? Ити эдьиийиҥ эдиибин, э? Ону билис хайаан да эһи дьүөгэлиилэргит быһылаах диэн. Онон биир үтүө күн олус үчүгэйдик билсэн баранна бу билигин дьүөгэлии аҕастыы балыс буола сылдьалларыттан мин киэн туттабын. Онон дохсун тыстыһа аймахтыыларга. Батта эһэлэрбит бииргэ төрөөбүттэр диэн. Кини киинэ бар индийская зита гита или хастаһыл буолан. Оннук билсэ сылдьабыт дии. Онньутабыл. Аны туран биһиги төрдүбүттэр музыкант олоҕо респект. Олус үчүгэй. Э, буотаттан хата билсибиппиттэн үчүгэй хэп. Ол курдук оттон биһиги 91 сыллаахха кырыы дьоммут биһиги көрсөн ааспыт олохпутун хэп, ол гынан билсибэтэхпит буот улаханнык. Оны Хергей аҕата үчүгэй кэпсээн биэрдэ. Тоҕом биир сыллаахха аан бастакы аҕа уус ыһыаҕын мин эһэм дьонун эргэтин түмэ тардан түмэн аймахтары билсиһиннэрбит үтүө ыһыаҕы тэттээбитэ. Ол ыһыаҕын хаанын илдьэ сылдьан бу икки ыһыаҕын ыһардьар буолаат диэммин көрдүм иһиттим уонна олус киэн киэн тутуннум. Уонна туох диэхпиний, оттон бу аан бастаан билбэт этим, онтон дьэ билэн бараммын киниэхэ урутпутум. Тоҕо диэн мин үүнэйин ордуоппун, били эппитим курдук оҕурсуулара аһынабын диэххэ. Тоҕо диэн ол мен ханна эрэ бара аллахпын оттон барахсаттар өлөөхтүлэр диэн боди. Э ол иһин буоллаҕына оттон аймахпым буоларын билэн бараммын дьэ кини туһунан билиэхпин баҕаран худурдааҕыта, оту худурдааҕыта биир икки ынараа өттүгэр подпискаламмын көрөн истэм ой уун ууланнык наҕыллык намчытык үтүө тыынынан сахалыы эйгэннэн кэпсээн-ипсээн бардаҕына ки истэн макины көрөн болорор диэби курдук ки э онон бу маннык эһигини кэрэ ардары күүстээх ардары бу биир сиргэ түһүлгэҕэ түмэ тардан олус үчүгэйдик сибэкки ыһыаҕын эһиэхэ бэлэх ууммутун ол эбэтэр ааны арыйар ытык түһүлгэҕэ эһиги оҥорбутунан мин олус кэм кэрэхсээн көрөн-истэн сэргээн бу кыратык ютуб каналбар эмиэ биирии таһаарыам диэн баарга туустабын ону диэн ханнары таһаарар быһылаах дииллэр быһылаах. Онуттан көрөөрүм истээрим туску тыа сиригэр олох чаҕылхай диэнтэн ханааллаахпын, ону баҕар эргээтэхпитинэ көрүөхпүт буол диэн этэбин. Уонна туһунтаарга күүтэбин Ольгаһа, кытаатаар, уонна тучабады билсэҥҥит, онно манна хири дойдуна кэриэһин дьаргыттан отой аймахтыы дьон буоларбытынан олус үөрэбит. Уонна оттон бу маннык элбэх киһини түмэ тардар диэн улахан күүс уонна улахан ураты дьоҕур. Онон буллаана бу ураты дьоҕуру мин эдьиийбэр көрөммүн олус диэн оттон үөрэ-көтө аймахтарбар кэпсиэҕим мантан киэһэ. Онон буллаанытын ситим быстыбакка өбүгэбит үгэһин, үтүө дьарыктарын, кэрэ эйгэннэн олохтоон, сибэккиннэн симээн, ытык мааны дьон буолуоххайын диэн этэн тураммын эһиэхэ күндү көмүс балыспар уонна аҕаспар ийэ туһунан ырыаны бэлэх оҥорбут баҕарабын. Тыыннаахтык Ыраах сиртэн сылайан, эн боруоккун атыллан, алытан дойдах сылабаргын, оргутуоҕуҥ ийэн. Алытан дойдах сылабаргын, оргутуоҕуҥ ийэн. Үүттээх чэйгин куттаххына, Нааҕылынарын сэлэҥҥэ, киэһэрибитин билим суоҕа, өрүбүт өрүм дьолугар, киэһэрибитин билим суоҕа, өрүбүт өрүм дьолугар. Ийэлэргэ итиистинэр Оттон баарыҥҥыттан истэбин уонна уруйдуу айхаллыы иликпит быһыылаах сахалыы тылынан батта ону мунтаарда кэллэ да ону уруйахха буолан хаалбыт да ону иһиттэрин истиҥник хэмэйдик күндү көмүс эдьиийбэр бу маннык ыһыктыбакка бу маннык кэрэ аҥардары түмэ тардан кинилэргэ күүстэ-уохта биэрэн аҥардас куйаар итиминэн буолбакка илэ көрсөн батта алгыс үтүө тылларынан ыла эйигин таҕайан ылан сыллаан ылаллара даҕаны улахан мин санаабар чиэс бочуот уоннатан эн үлэҥ айар эйгэҥ уонна бэйэҥ дьону тардар үтүө тыыныҥ бу биһигини барытын түмтэ. Онон күндү көмүс эдьиийбэр, аймахтарбар уруй! Итиистиҥ! Барҕа! Махтал! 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 Талааны көрдөрүү күрэһэ буола турар. Бастакаатыгыллылар бары. Аһар эдейбитигэр ман аспыттара олус үчүгэй буолла. Ыраахтан кэлбит Төһө өр айаннан тугунан кэллиҥ? Көрдөөх дии. Бу ыһыахханаа минэн. Вторникка Табалаахтан Батайка диэри ынырык уһуннук уочараттаан бараммын вертолет билиэтин аттаспытым уонна вертолекка киирбитим. Вертолеттан вертолетунан Батайга тиийбитим. Батайга үс хонук ыттым. Үс хонук ытаммын олча Адыччыга тахсаһарыттым. Дьоммор тэһэргэбэр диэххэ Уонна хэптисчилаҕа манна кэлбитим самолетунан. Оннук. Кэрэ улаата бес күнү быһайыннаа кэлэр. Арыйча өрөбүтүм да. Биһи манна биле хорохтор ааттаххана ким Тулагинаттан баара индия курдук да кутурдаҕани хаты кэлиэххэ Хэп хас час самолетунан вертолетунан көттүм онтон самолетунан Бүлүүнэн час сорок. Аха вертолетунан Так, икки час көппүт, аха. Так, тере, хантан кэллим диэтик? Оло анаан минээн кэллим. Не так, что случайно, индем хорошо. Ким диэн ааттаахпытый? Таня. Таня, хантан кэллин? Орто Халыматтан. Икки кыыс арыт-чаһа ыраах хоту сириттэн кэлбиттэрэ. Тэр кэпсээ хайдах айаннаан кэллиҥ? Самолетунан үс аҥаар час. Ага. Ну, сразу, да, понятно. Ага, атын тугунан да айаннаабатаҥ там моторка, буран, или Улук да сайын кэлбитэ. Хата инне диэтэн да баҕар хаатытара буолуон дьаһанады. Эхелеспем батареята бүттэ. Ол иһин бөккө киэн ылан эрэн аны халгуустан эрэбин. Харардым аҕай быһыла. Олус үчүгэй кэрэ күн буола турарыттан астынаан Үчүгэй хылаанньа олоробут. Кыратык чугас тиһиргэ уонна сөп-сөрүүҥҥэ күлүккэ. Тэрээһин авангарднай муода буола турар уонна оҕолор күрэстэрэ буола турар, хабылык буола турар. Хабылыкка хаалыллым? Уону. Уон ыллым дии. Киһи астыктык дии. Дии, ханаҕа үллэһин эрэ хата. Үчүгэй тэрээһиннэр туохтара тохсунан туох туох түмэхтэрэ Бидистэрэ. Ыһыахха олох дьиҥнээх ыһыахха дьыл курдук санаан олоробут дии. Төкө буолан үчүгэй барда. Үчүгэй хэлбит диэбиттилэ бу. Кумаар бырдаах индиэн хуох. Үпүтү уота. Сөрүүн тыаллаах. Онон отон Ольга барҕамахтал олус үчүгэй ыҥырыы. Батта. Уонна уонна үөһэ Дьааҥыттан кытта кэлбиттэр дии Бөкө. Анна. Ким этэй Анна? Третьякова. Третьякова. Дии. Ойдума. Батта. Орто Халыматтан кытта кэлбиттэр дии. Биир сылбыт орукпут айылҕаттан күүс ылыыба. Хунтаартан аасыкка били хатыҥ хэбирдэҕэ тиллэ илигинэ, от үүнэ илигинэ кэлбиппит. Онтон манна кэлэммит бу күөҕү көрөммүт астына олоробут дии. Кэлэн иһэммит. Түөрт, Дэрэ. биэс, алта, Оҕотох эр киһи оонньуу. Тохсон тыстыһалар Биир. Аһарыһыма. Икки. Ах. Аата биир ордуй. Ордуй? Аха, дэрэ. Ыһыма. Ыспакка. Наһаа күүскэ быраҕан эме. Төрө билигин боллаҕына аха турабыт. Бу кыргыттарга хастыы тутуу этэй? Наһаа үчүгэй ыһыах буола турар. Наһаа үчүгэй значоктардаах уонна Били тэрилтэ ыһыаҕа, нэһилиэк ыһыаҕа буолбатах, маннык узкай кругка диэн буолбут үчүгэй саха дии. Бу биир интэриэстээх кыргыттары мунньан, наһаа үчүгэй ыһыаҕы тэрийдэ Оля. Бу үһүс сылын мин ыһыаҕа сылдьабын, былырыын эрэ сылдьыбатаҕым. Эмиэ маннык сылаас, аймахтыы, дьүөгэлии олус үчүгэй энергиялаах тэрийэрсэ. Онтон бу көрөргө куту баай талым, аһа-үөлэ, бирииһэ, олох остуол олох хоторорунан ас диэбит курдук, онон хас биирдии манна кэлбит ыалдьыт хайаатар даҕаны астынан барбыт буолтаах дии саныыбын. Онон атын хайысхаларынан дьарыктанар урбаанньыктарга эмиэ аат ааттаан туран диэхпин баҕарабын. Эһиги эмиэ биир үөрэннэхтэргитин, биир уопсай интэриэстээх дьонноргутун түмэҥҥит, бу маннык ыһыахтары тэрийэҥҥит эмиэ биир наһаа үчүгэй сүүрээн саҕалыаххытын сөп диэн санааҕа кэллим. Оля буоллаҕына үсүһүн үһүс сылын тэрийэр буоллаҕа дии ыһыаҕы. Үһүс сылбытын сылдьабыт Оляҕа уонна хас сыраайы олох маннык халыҥаатар халыҥаан кэҥээтэр иһэр. Бастаан буоллаҕына балаҕаҥҥа буолбута үс хатыҥ уонна аҕыйах киһини наһаа үчүгдүк аһатан аҕыйах киһиэхэ тэрийбитэ. Онтон билигин вообще олох ынырык элбэх киһини муһан уоннаттан саамай үчүгэй диэн кэрэҕэ угуйар дии. Хас биирдии маннык кэрэ аҥары дьиэтигэр, бэйэтин тиэргэнин иһигэр сибэкки олордон мин эмиэ мечтайдыбын. Мин буоллаҕына хас эрэ сылынан олордом дьаһаныыбын, Оляҕа сразу эрийиэм диибин. Билигин буоллаҕына чааһынай дьиэлэннэхпинэ обязательно олох сибэккини, сибэкки дьөрбөтүн эмиэ олордом дьаһаныыбын. Уонна Олянан киэҥ туттабын. Оля олох наһаа үлэһит, наһаа сүрэхтээх, наһаа истиҥ, сып-сырдык киһи. Кини олох бэйэтэ күн курдук сыдьаайа сылдьар сырдыгынан уонна төкөрөргө курдук хас биирдии киһиэхэ олох болҕомтотун ууран туран барыларыгар подарок бэлэмнээн элбэх бай конкурс ыытан барыларыгар бу сүүрэн-көтөн ол иһин Оляҕа барҕа махтал элбэх бай киһини кэрэҕэ кэрэхсииригэр түмэрин иһигэр биһи эйигин наһаа күүскэ таптыыбыт наһаа күүскэ сыаналыыбыт Дьэ, киэсэ кэллэ. Александра юбилейыгар Боотурдан диэн күөн күрэстэри ыытан. Мантыҥ эми хибик киһи үтүһү, роза олордубут үһү. Аха, роза тону туора маары үүммүт үһү. Ди? Мечтайдыыр этим, онтуга нөҥүө хылыгар үүнэн тахсыбыта. Онтон Ирбине баар эбитэ буллар диэн Ирбине үүнэн тахсыбыта ол мин батыһар куттук дигинэ. Огунан баран ол ылса иликпин, саҕалыы иликпин. Дьэ хаҕылыаҕым диибин, диэбитим 10 сыл булла. Уонна буллар билигин да хаҕалыы иликпин. Бу бүгүн арааһа хадары бэлиэ баҕайытык эһигиннигитиэр таҕыстым диэханныбын сарсыҥҥыттан ыла бараммын хиэмэ да туора атлаан көрдүлүөтэ булла. Чедоттар, бүгүнкү күҥҥэ эһиэханан бу ырыалары ис сүрэхтэн санаабыккыт, олордубуккут барта тупсаҕай баайтык тахсан үүнэн сириэдийэн чэлгиэн истин диэн тураммын бу ырыалары эһиги үрдүк ааккытыгар хас биирдигитигэр анаан ыллаан туйан аһарбын көҥүллээҥ. Пожалуйста, ис сүрэхтэн. Махтана санаатым эн истиҥ сыһыаҥҥар сүрэхпэр сөҥмүт санаабын үллэстибиккэ үллэстибиккэ Куранахсыйбыт куппар эрэли кэппиккэ ыарахан кэммэ өйөбүл буола кэлбиккэ буола кэлбиккэ Махтана санаатым барбытын кэнниттэн кэпсиирэ санаатым бэйэбэр эппэтэх Хаһаан даҕаны истиҥтэн истиҥ ырыаны ыллаабатах киһи курдук толкуйдаан тураммын, истиҥтэн истиҥминэн эһиэхэ аһыллан тураммын бу ырыаны толорон ааһыым эрэ. Бу эдьиийдэрбит манна тураллара сөп ол дикин кэннин дикки бараллар да. Турдуннар да. Кэннин дикки бара түһөрүгүт эдьиийдэрим. Бу биир ачыкылаах красавицабыт дьэ билигин ачыкынна ачыкытын уһуларды уһулбакка ды. Уһулбакка. Наталья диэн хореограф билигин кинини бары көрөҕүт уонна көстөр батты барыгытыгар. Кини Кини билигин дьэ алгыс движенияларын бу ырыаннан доҕуһуоллатан оҥорор, ону бары үтүктэн иһэбит. Биир киһи курдук, сөп тутуоттар. Дьэ, саҕалыаҕыҥ, улахан ыһыы! Сиртэн-буортан тэйбиччэ, сайылдьычча оҕус туттан, бу бэйэлээх күөх дуолга сахабыт сирин хонууларыгар үүнэн тахсар сибэккилэр дьөппөлөрүн курдук үттээчитик үөрэ мичилийэн, үҥкүлээн ыла хыҥыралаатта! Эрэнэнни көппүтэнни илбиги түспүт чараҥын айылын химмэҕин өрүкүтэн сипсийэ кэпсэтиэ Эрэнэнни көппүтэнни көҥүл халкын тутаҕын ыймахтаан астынан күөс муҥунан тыыныахха Чэрэй! Сулуохха Ойдубут! Айылыкта бүгүн киэһэ буолла кэлбиккэ Айын кыыспыт киэркэйэҥҥин тиийэн кэллиҥ үөрдэҥҥин Өччүмүөхтэй Эрэйдик билбиттик Көстөрү талаан кырдаалык Күппүрүлүн көрө кытаалык Үккүтүнэн киэркэттин Himnäden Киирэр күнү атааран Хайгы-хайгы аһаабакка Айбаммакка сапсыйбыт Дьэ бу курдук сибэкки ыһыаҕар ыалдьыттаатым. Айылыкка бүгүн киэһэ ыһыах буолла эн кэлбиккэ Хайын кыыспыт киэркэйэн тиийэн кэллиҥ үөрдэҥҥин Ойду дойду Наһаа элбэх кулан оонньообуттартан наһаа үөрдүбүт уонна үрдээх кыһалланнар бу биһиэхэ наадалаах холобура биһиги бу федерация бастакы сайдыытын саҕана биһиэхэ наар аҕар хастаах дьоннор мусталлар этэ. Молодежтар олох кэлбэттэр. Билим буллаҕына. Маладьыастарбыт уже хайдабыппыт биллэр, биһи баарбытын уже билэллэр, кэлэллэр наһаа үчүгэй оонньоотулар. Дьонон оттон ханнык баҕар күрэхпит биһиэнэ түмүктээх буолар. Онон бу икки группаҕа биһиги бүгүн кыайыылаахтарбытын эҕэрдэлиибит уонна диплом туттарабыт. Дьэ бастакы группаҕа былыргылыы хабылыкка үһүс миэстэни ылар Горохова Кабельянова Тускулана. Наһаа үчүгэйдик оонньоото Тускулана. Тускулана кэргэнэ эмиэ оонньообута. Онон эҕэрдэлиибит үһүс миэстэни ылбытынан. Иккис миэстэни бастакы группаҕалар Андреева Мира. Кини Мира мен наһаа сүтүк оонньуу сүүрэн кэллибит эрэ. Сүрдээх сүтүк оонньуур, тарбахтара үчүгэйин. Бу курдук урук өбүгэн оонньуутун оонньуу сырыттыан бараммыт дипломутун туттарабыт. Дьэ уонна бу группаҕа чөмпүйөммүт бастакы миэстэни ылла Арахлева Варвара. Кини Варвара кэллиэ, Варвара мен наһаа үчүгэйдик оонньуур. Уолсанан оонньуур кыргыттар эбит. Маладьыастар. Кыраһыбай баай оонньуулары көрдөрдүгүт. Сөп. Кэрэ уоннаттан аҕа хастаах дьоннорбут эмиэ наһаа үчүгэйдик оонньоотулар. Дии биһиги кинилэри билигин эҕэрдэлиибит. Хабылыкка үһүс миэстэни иккис группаҕа Бассейн грузчига диэн Петр Григорьевич ыалларга вот хайа төһө чүйдүк кытынныгыт уонна төһө эргээтигит төһө үөрэн баран эрэҕитий Наһаа үөрдүбүт. Оҕолор дьоллоохтор. Батта. Бассейннарын булбатылар. Наһааҥы бассейннардылар. Дьиэ кэргэн күрэһэр кытынныгыттар? Да, дьиэ кэргэн. Аха, тугунныгытый? Бэйэбит туспунан кэпсээтибит. Уонна ийэбит ыллаата. Батта дии. Олус үчүгэй. Уонна ыһыах тугун ханаан? Ханаан наһаа үчүгэй. Киһи дуоһуйа сынньанар. Батта. Бу хайын ыһыаҕа хаҕылаатыбыт дии. Саҕалаатыбыт. Арыйдыбыт. Онно. Бэтте бэт. Көр бу кыысчаан дии. Наһаа үөрдүҥ да? Бассейннанныҥ а? Батта, маладьыастар. Чай кытаатыҥ. Батта. Онон то бассейны угаат даҕаны биһи манна далбармаанын хоту эмиэ олус элбэх бирииһи тутан баран ыллаабытыҥ диэссе батта. Эп далаан ыллаатыҥ батта. Ити баар. Көрдүгүт да. Оното ыһыах туна Батта дии, оннук курдук. Онотон ханааҕыт өссө туох диэтиэххитин сөбүй баҕа ханаҕыт. Мин бу ыһыахха былырыын эмэ сылдьыбытым. Онно сахалыы таҥаска миэстэлэспитим. Быйыл буоллаҕына бу аска, бурдук аска үһүс миэстэ буолбут. Батта. Онно ыллаатым, далааналыын, наһаа үчүгэй. Батта. Дэ. Оннук, дьэ кытаатыҥ этэҥҥэ. Оннук. Оннук, дьэ көрсөххө диэри. Бу курдук ыһыахтаан хас чаас сырыттыбытый да Оотун аҕыйах кэм дьон бараммыт дьиэлиирин бит дьэ быһылайбыппыт инди ханааппыт ханта манна кэлэн күүс уоҕа билэн да бүккэ Уонна күнэ-дьыла оту били үчүгэй киһи киэнэ диэбиккэ диэри үчүгэй күн-дьыл да турар, күн тыгар, салгын баар. Дьон үөрэ-көтө сылдьар, бары өрө көтөҕүллэн, бэл диэтэр оттон Лэгэнтэй эмиэ шоба диэтэр батта хибэк киһи буолан барыам диэн эппитэ да элбэҕэтэр дии. Онон дьэ, эдьиийбэр ол эбэтэр кини үтүө түһүлгэтигэр сибиккилээх ыһыаҕар ыалдьыттааммыт биһи дьиэ кэргэн олус астынан, дуоһуйан дьиэбитигэр бардыбыт. Бүгүн астыктыбыт уйарым буолуо диэри. Бачча айылҕаттан күүс уох ылбыт киһи. Махтал көрсөххө диэри аныгы сапииргэ өссө умсугутуулаах биэриилэр баар буолуохтара. Сибэккиндэргэ уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! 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 Дьоллоох буолун күндү бар дьонум, махтал!